Kapatad, anti mong anak na ningwan ay duta mo, makatipon ta arap ng paglalang larawan na, ban paranganan taya at manalangin para kay hanggang kailangan tamo. Uli na ning etamatampang anak, adon tapa mo ipakalulot kapatawaran ni Diyos. Itamangan po, mapamakalulong ipa, tinubod mi indibinong anak mo, banat busana kami, kapaminataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bahayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo mi katapilan king milabas a panahon, kilingwan mi iting matas adangalan. Mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi, adwan mi ipakaluluwan mo kami, mi biyebe kaya sana kapilan man, at imong tunay mong anak at tapat. Siklod, tama po. Panalangin ning novena, itangan po, pakamalan ay indu ning ngalanang sao, manibot king krus, Jesus, binyan nakakya kami, ban maging indumi, ika ing maganakan dili, ing malugod dili karing sablang indo, malugod mo king balikdan, ikaming kekang anak, ngayon adwan mi ing kekang sao, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at kapakete kinyato, kaluguran ay indo, biriyan mo di na kaya ka, king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, apong kapanaligan kinagod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian, ang yang emo atalos. Ikami man ating keng krus apong kapagsubukan.
Pamisan-misan may bunaking miseldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na Indo, idakya mo kami, king marumong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na inlugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanong ding panalangin mi, king bagi ano makanalulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mula ring puso mi, banadalami ang krus, at mo hindi binong anak mo. Sopan mo kayang mahatalos, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala indumakaya naman, king pangasubi ng mebye. Lusok apakamala na Indo, ning isipan milaring keking pigagap, mo pabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Margul ilugod mo karing aliwa. Sopan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing keking kapagnasan at para karing kapagnasan daring anggang at tsuketi makipagnobena. Pagamo-amo mi keka keking Indo, sopan mo kami sana magdalang kapasngawan, karing masakit ang pumaging ano, di na mo lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamutanong mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela at ibalik mo king Diyos detagang linapastangan kayo. Lusok pakamala na Indo, sopan mo kaming manginlag king kasalanan amikawani kaya kami, king ipang at subanwa at king balang metong at metong kaya kami. Kimip mong kapanaligan kaya ko, bibili mi ing sarili mi, lalang ning matdaw mong mapanwalo mong Indo, at panatag kaming manalig, king may paya mong kasopan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamangan po. Indo ning alanagan sa hawp, pinili kang reyna ning keking pibale-bale. Bendisyon mo la ning keking pamilya, king malusok mong lugod Indo. Mananan sanang isakramento ning kasal, buklura na ng matalik ding miyasawa, ban kanitang manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman, at mikalugod la, at timo ng makanano inlugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyon mo la rin sa blang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apeni bala na karela ni Diyos. Ibiyara sanang parati karela, ng alimbawa na nintunay biyeng Kristiyano. Sopan mo lang paragulo karing anak da, kinlugod at takot kin Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, balnaguran dalat igalang, ang pamintuan ding karelang pengari. Diking malugod mong kalingapan, karimilalalong ipanibala, ring kinakan ngini. Dinan mo kayang masabal, kin dapat mindikilan, bangawan mi ing keking dake, kanita maging santungan nening kapayapan, ingke kaming pibale-bale, at mo ang sarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ika ingke kaming uliran, sopan mo kami bandagul aldo-aldo, intune minlugod king Diyos at karing paraming tao. Ban kanita ing katuliran apang kapayapan, masayang magari king kabilugan ng pamilya ing katawan. Amen. Kaidunan king Indo ning alanagan sa Santa Maria, Santang Birhen kinagding alambakas kasalanan. King Indo ning alanagan sa iking makasalanan mamasa kami kaya ko. Buwan mikapnon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu kinlugod ng Kristo karing hanggang tao. Banaaldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus antimo ika. Ban maging mamo kamit mapakumabalog antimo ing kiyakang anak Yesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na nang pamakikaluguran mi kin Diyos, kabang kaba pauli na ning kasalanan ay emi sinisyan. Ban parati ming pagdalapan, ipakalulunat kapatawaran Kristo,
king sakramento ning pamagkumpisal. Banatalos mi king Diyos magsalitaya kay kami, karing mga palyari king biyemi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami kimipulugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Banatalos mi ngulaga ning pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Bandagul inlugod mi kang Kristo, ampo karing paramin tao, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang milaring katawan mi anting santungan ning banal a Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ning malugod ming masabal karing aliwa. Bana pakilala mi indangalan aning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, kimip nung sipagan at kalausan alog. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban akilala mi indewakan na ning pamagdulap, kin sarili ming kapakanan, ning atinamang mapiperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid, apami palaganap, king pibandyan na niting yato. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi, para king kasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi, ing kikeng katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Baning banal na Espiritu, tayran at pasignangan ing Santo Papa Francisco, ting obispo ang ponding pari. Ban mi pagkalubang kaming dakal a bokasyones king pamagpari at biye religyoso. Ban adala mi ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epamakibalo kayo. Ban iking nanumang atatuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king in Diyos, iyang makipaya kaya kami ang poking sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kami lungob king karinan ning ipang at sibanwa. Ban kanita matay kaming at tsuking kapayapan, at pamakikasundo kang Kristo, ang po karing paraming tao. Ban mi pamatulong kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginusin mi bling mebie. Ban ning kapatad ming mayangon na biye, agad na lang binakayanan pangasubli ng mebie ning anak mo. Ngini tahimik tamong manalangin, para ka rin sarili tang kapagnasan. Itamangan po, Banala Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ikabilugan abalayanin Diyos, manano na sanang may payabot ng kaya kami, ingalananggamon sao. Ginu, binye mi Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumabot kaya kami, king balang pinandit. Ibigay mo kaya kami, grasyang maksakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Tara kanta po.
Kinagiling pa ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Hello. Maya payabak po pasibayo kaya kayo man. Kambeda po din kaya katamang pa sariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Debbie Ann and Jefferson Santos, Jenaline Manuntag, Dave Clarin, Nelson Enterprises, Cesar and Jocelyn Maluntag, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Seri Francisco Seller and family. Kapasalamatan da naman, digmag masusi king aldodang kay Baitan, the Reverend Father Benjamin Espiritu III, Jerry Lacanlale, Dante Sison, Joseph Jindal Deirit, Net Nukop. Special intention, Deeds Anita David and family, Engineer Jesus Ponsalan, Paul J. Pilaw, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Debbie Ann Santos. Good health, Cesar and Jocelyn Maluntag, Debbie Ann Jefferson, Joseph Marcus, Angela Sophie Santos, Dave Clarin, Jenaline Maluntag, Franco Dale and Rafael Dane Matthew Clarin, Adeline Clarin. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Patahos, Feli Ortega, Megan Centeno, Felipe Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Sidney Obenario, Florencia Mercado, Aida Ocampo, Jesusa Henson Guzman. Para king lananggang kapainuan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Father Aristotel, Bernardito, Angelita, Barbara Angel, George, Antonio, Jose, Marcelina, Gonzalo, Gloria, Rainier, Gabi, Alvin, Edward, at Dingmaldang Kaladwak in Purgatorio.
Ilagyo ng ipampo, ng anakan po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, Kaya ka antimulit. maya payabak, kay kaingan po. Napayabak mo. Ganakan tayo pong ini, ang metong santoy, obispo at doktor ni Santa Iglesia, San Francisco de Sales. Nga ba katabebe tayong matampang nga pagmasusya ni Tisi, siyang tala parang kasalanan tamo, at anyaran pamilunos nagkapatawaran ng nga pong Ginoo. Ginoo, ikang minya kang San Francisco, king karismang mangomberti, kapamilataning lugod, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo, ikang pinili ng San Francisco, ban maging uliran, ning kayang biye, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, ikang pepalablag, king puso ng San Francisco, king kasuywan, ning kasopan at lugod, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ting Diyos, sa may pahintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, binye mo kang San Francisco de Sales, ing espiritu ning lunos, at kasaupan, ban makikalaguran, karing sablang tao, king dalan papunta, king kaligtasan. Kapamilatanin kayang alimbawa, ang tabianan mo king mipakit, king mamulog, alugod mo, king pamanyuyumi, karing kaparaming tao. Itiadon mi, king kapamilatanin ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemod ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasa ni Bud, king kadwa ng librong Samuel. Ngana ng Ginoo kang natan, puntalamen talasuyo kong idabid, at sabya mo kayo, ing pasabi ko, ing antika nini. Aliwa ikay mitalakad kin templong pitok nangan ko, eko patinok ng kimetong a templo, malibat na kanitang linwal kula king Ehipto ring Israelito. Ang gaman ngeni, lipat-lipat kong makatok ng king Toldo, karing miyaya liwang lugal. Nuko mamuntang kayabe ring Israelito. Eko kitang king ninumang manimuna a pinili ko. Nung bakit tanggangeni, alala pang telakad metong a templong gewa king dutong asedro. Inya sabya mo king talasuyo kong idabid, king ako, ing ginong mayupaya. Pasabi ko kaya ko ing antika nini. Kinwara ko kimarangaling pipagpastulan tupo, at gewara kang talapamala king dalan kimbalen kong Israel. Kaya bemo ko nuka maminto, at ikit mo ni sumbot ko lo ring sabla mong kasalang. Ngeni, gawan keng lalong maragul ing lagyo mo, kesa ka rin pikabaluan ang manimuna ning yatu. Dinan keng gabun ing balen kong Israel, at karin kulo papanuknangan. At alanang menligalig pa karelo, manibat na karetang pikaluban kulang ukom. E nalame yalipin po karing marawak ataw, anti mo'y merapat karelo, kimilabas a panawon. Iligtas na ka karing sablang kasalang mo, dinan da kang anak at alapagmana kintrono mo. Potang maten ako, at mikutkut kinkutkutan daring pipumpunan mo. Gawan keng ari ing metong karing anak mong lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian no. Yo ing mitalakad king templo ko, para kanako. At panatilyan ke king kapilampaman, in trono ng luklukan. Ako ay maging tatano,
at yan naman imaging anak ko. Nung may kasalayo, parusan ke, at barugan kapamilatan daring tao. Dapat ako bayuan kaya inlugod kong ako kupas. Nakalupa ning depat ko kang Saul, aleko ko, ban ika maging ari. Manatili yo in kaya kang pamilya, at in kaya kang kayarian. Manatili yo in kaya kang trono, king kapilan man. Ing amano ning Ginoo, papanatilyan ko in lugod ko kayo, kapilan man. Ating kasunduan na gewa ko, king kakong pinili, pengako ko kang David, alipan ko, king kayang lahi, kakuyang papanatilyan ari, kapilan man, ating kayang kayarian, eyo miwakasan. Kako sabyan no, ika ing igpa ko, at Diyos ko, ako naman ibilang keng anak apangane ko, yo ing mayupayang diling ari, ning yato. Parati ing pangako ko kayo, at ing kasundan mo manatili yo, papanatilyan keng ari kapilan man ing kayang lahi, parati yang metong karimpalipi na ing maging ari. Magsalita ka, Ginoo, makiramdam yo ining alipan mo, at iluke ka ring ama ng babebe, alangangga. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king maya pabalitag pangkang San Marcos. King panahon na ito, pasibayang menaral Jesus, king bebe ning dagat-dagata ning Galilea. Pilupungan dering tutong dakalataw, niya sinakya king meto nga bangkang makasadsad ka rin, at karinya linoklog. At ilo king pampang ding dakalataw, at yun olele ning danum. Tiro nung dakalabage king kapamilatan ding talimhaga. Anti kanining sinabi na, makirandam kayo. Ating meto nga ortilano, alinwal bansalbag bini king kayang asikan. King pamanyalbag ng bini, ating digpa king dalandalanan. Dinatang laring ayop at penoktok dayti. Atin namang bining digpa king mabatu, anang numaimpis mo yung gabon. Tinubuping agading bini, lipat na ning maimpis mo yung gabon ka rin. Dapat inyang mapalines laging aldo, ing bining tinubo, melanat at melangi. Pablasang malalam adarasan ing kayang yamut. At inamang bining digpa king dikut amasuksok, melabong ing suksok at piputaning bining tinubo, inya may kabungay ti. Ating bining digpa king gabon amataba, at ititinubo, melabong at memungang masalese. May katanan lagi titong pulong binutil, tiyan na mapulo at tiya dinalan a binutil. Kibatiglo ng Jesus, ing ating pakiramdam makiramdam niya. Inyang magdili-dili ni Jesus, ding mapira na kayabe-yabe na, ang ponding labing nga dua, lepitan det kitnan tungkol, king talimhagang salita na. Nga nang sinabi karela, kaya kayo may pagkalub, ing makaintindi karing lihim tungkol king kayarian ng Diyos. Dapat ka rin aliwa, ing sablang bage, may pabalo king kapamilatan ding talimhaga.
Nyanti mo yung sasabihan ng kasulatan. Nanandamang lumawi, ela manakit. Nanandamang makirandam, era intindihan. Magkang mibalik lapadu, King Diyos, at siya naman patawara nala. Kibat kitna ng Jesus, iya pa intindihan ng talimhagang binyeko, makananuyo kayang intindihan ding aliwa pang talimhaga. Ing bining yasik, yapining amano ng Diyos, ing digpa king dalandalanan, ilaretang miras nan king amano, dapat kibat ng dindamiti, agad-agad daratangi satanas, at dalako ng amanong miras karela. Ding aliwang tao naman, kawangis doring biningdig pa king mabatu, anong numaimpis mo yung gabon. Kabudin damding amano, agad dang tatanggapan bipnong tula. Ang tinaning iti, magyamod ka ring pusura. Inya, elami batang malambat. Kabud datangin kasakitan, o pangalupi gulin ng amano, malagwalang dirimla. Ding aliwang tao, kawangis doring biningdig pa king gabon na masuksok. Dindandapin sa nga mano. Dapat uling balisala pamisip dikil, karing bagay-bagay, king yatong iti, meging maburila king pibandyan. Mapagnasala karing aliwa pang bagay. Nyay nga mano, ala ng paglugalan karing pusura. Uli na niti, elami kakabunga. Dapat din kawangis da, ing biningdig pa king gabo na mataba, pakirandaman da tatanggapan, ing amano, at pasipamungala. Ating may kakabungang 30, ating tiyan 50, at ating tiyan dinalan. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Hindi po ako nag-research kung paano yung farming nung panahon ng Panginoon. Kung ganito ba talaga sa ating istorya, nalalabas na lang yung isang magsasaka sa kanyang farm at magbubudbud na lang ng ganon ng binhi. Normally kasi sa atin ihanda muna yung pagtatamnan bago maghahasik ng binhi. Pero dito po hindi na binanggit ng Panginoon na inihanda mo na yung pagtatamnan ng binhi. No? At hasik na lang ng hasik. Ang parang pinupunto rito para tutubo ang binhi, kailangan talaga ihanda nila ang lupa. No? No, kailangan na cultivate the soil and then tanggalin yung mga bato-bato, and then yung mga ugat ng mga damo, ganun. No. At siyempre po, ang tinutukoy ng Panginoon dito ay ganun din sa kanyang pangangaral. No. Sa kanyang pangangaral, obligasyon ng mga nakikinig ang ihanda ang sarili. Sila nang mag-aalaga sa kanilang naririnig at magpapalaki nito. So, tayo po ngayon, nagsisimba kayo. Papil lang Panginoon ng bitawan ng kanyang salita. Pero papilan natin ang makinig at pagnilayan ang kanyang sinasabi. Hindi lahat nakasalalay sa kanyang salita, kundi yung 50% parang nakasalalay na sa atin kung paano natin patutubuin, palalaguin, papamamungayin yung kanyang banal na salita. Kaya napakahalaga po sa ating pakikinig sa salita ng Panginoon na talagang bukas ang ating tenga pag ito'y pinapahayag, bukas din ang ating pag-isip, hindi tayo tutulog-tulog sa pansitan, no? Hindi lumilipad kung saan-saan ang ating kaisipan, no? Kundi nakafocus talaga tayo. At even after hearing the Word of God, patuloy nating pinagdinilayan at tinitignan sa ating sarili kung paano ito'y ating bisa sa buhay o kung gaano tayo kalapit o kalayo sa kanyang inaaral, no, para tayo lumago sa pananampalataya. Kaya siguro po sa ating mga Katoliko,
maraming sinasabing mga nominal Catholics. Mga Katoliko lang sa pangalan. Kasi dito tayo nagkukulang sa pakikinig sa salita ng Panginoon. Nasanay kasi tayong more on rituals, procession, nobina na binabasa yung mga panalangin, pasyo na inaawit na hindi naman iniintindi kung ano yung nilalaman ng binabasa, mas inaatupag yung ice cream at saka yung mga inihahay na pagkain doon sa mga puni. Kaya napapag-iwanan po sa ating mga Katoliko ang tunay na pakikinig sa salita ng Panginoon. Kaya pag yan nakalanghap ng ibang klaseng paraan ng pangangaral sa mga kapatid natin, mga humiwalay sa ating mga born again, ganun sila nainganyo. Kasi tayo nga mga Katoliko, ito nagiging ritualistic. Pati yung pagsisimba, yan, ritual lang. Tatayo, uupo, luluhod, ganyan. Napapag-iwanan yung pakikinig sa salita ng Diyos. Pero kung napapansin niyo po, halos yung buong misa hango sa banal na kasulatan. The Lord be with you. Di ba? Yan din ang greeting ni St. Paul. Marami pong parte rito. At ito nga, biruin mo, meron tayong first reading galing sa Bible, tapos meron pa tayong salmong tugunan galing sa Bible, tapos yung gospel, ang haba-haba. Kaya hindi tayo nagkukulang bilang isang simbahan sa pagpapahay ng salita ng Diyos. Baka ang tignan natin ngayon baka tayo ang kulang sa pakikinig at pagninilay sa banal niyang salita. Ika nga, tayong mga Katoliko, madalang lang may mga Biblia sa bahay. Kayo po ba may mga Bible sa bahay? Kung mayroon mang Biblia sa bahay, naaalikabukan lang at pan-display doon sa istante. Sa bagay, hindi naman po ganun kadali ang magbasa ng Bible. Kailangan ikaw may gagabay pa sa'yo. Kasi hindi naman yan parang yung mga comics ng mga lumang panahon na pag binasa mo, maunawaan mo kagad ang istorya. Kailangan mayroong gagabay, papatnubay sa'yo. Kaya sa panahon pong ito, punta kayo sa mga Catholic religious store, dyan sa St. Paul, makikita niya mayroon pong mga yung Bible diary, yung ganyan, mayroong mga pandesal, ganun pong mga pagbabasahin niyo po yan, hindi lang yung mga readings natin for the day ang mababasa niyo, kundi magbibigay ng konting pagninilay sa binasa. So ito po, marami mga available para yung parte natin magawa natin. Parte ng Panginoon, ihayag ang kanyang salita sa pamagitan dito, sa banal na misa, sa pamagitan ng Bible na ating binabasa. Pero wag natin kalimutan ang 50% papel natin. Ihanda ang sarili, makinig ng maigi sa sinasabi ng Panginoon, buksan ang ating pag-iisip at puso para pagnilayan, unawain ang kanyang aral at yun ay ating isabuhay. Dapat pupunta po yun sa pagsasabuhay ng kanyang banal na salita. Kung hindi, magiging parang academic exercise na walang kinalaman sa pang-araw na buhay ang kanyang turo't aral. Samantalang ang turo po ng Panginoon, hindi lang dapat parang tagisan ng talino, ng memories, kung anong sinabi niya, kundi ito po'y dapat isa buhay, isa puso, isa gawa. Amen. Ngayon po'y ating dulog sa mga kailingan, tayong lahat na patuloy na hinahayaan ng Panginoon na ihayag ang kanyang banal na salita para tayo magabayan niya ng maigi at mapatnubayan sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginuning ligaya, mirakayan kesana, kingkekang kabyasnan.
Para karing anak, akit dasana karing karelang pibale-bale, ingalimbawa ring pengaring babyelugal king bokasyon ning pamagpari at biye relihiyoso, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang eskwela at lugal, para king edukasyon, king mabilog a bansa, maging tunay lasanang sentro ning pamagaral, pamanaguyod king likas sa katimawan at lugod, ipanalangin taking Ginoo. Para karing kayanakan, kusang loob at alang takot dasanang tanggapan, ingamon ning kasalukuyan na panahon, ipanalangin taking Ginoo. Para karing lugar libangan, king kiyakatang komunidad, ingatan dasaing tunay pamikakaluguran kristyano, at maging sentro noning pamangambul, king sikanan din kiyakatang katawan at kaisipan, ipanalangin taking Ginoo. Ngayon niya duwan tamo po yung sarili tang kapag nasa. O Ginoong, linupig king kasalanan at kamatayan, pasiknangan mo kami, kapamilataning kaya kang alimbawa. Mananasan ang kapamilatan din kasakitan at tula ng kaya kang biya kristyano, akamtan miya ing korona, ning alanganggang ligaya, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Sa ating kiluting daon, karingamat mo, ikapurit kaligayan ng kayang lagyo, king kakatamoy kasaklala, king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, kapamilatan iting pagpamagdaon, ing sagrado ng api, ing kaya kang Espiritu Santo, amilab-lab king puso ng San Francisco de Sales, ibiyan na sana kaya kami ing inspirasyon, maging mapaglunos, mapanyap at malugot. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi, ang Ginoo manatilya kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo.
Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Pagkalubmeking Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Francisco de Sales. Agyagan mo kami, kapamilataning banal ng biye, tuturo mo kami, kapamilataning kayang pamanaral, at babya mo yung kaya kang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kaberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya kang banal, banaling Ginoo. Diyos sa mayupaya, mitmuyang banwa at iyato, king kaya kang ligaya, Hosana kung kapatas-katasan, mapalad yung daratang kilagduning Ginoo, Hosana king kapatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami, madyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinumaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayong disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minom ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ning daya ning bayat ng hanggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaganakan niyo pa, ang kamatay na pamanyabli na may biyan ng anak mo, naraw niya kaya ka, iting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmamayang pagamwa mo, king ikaming sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, banbigan na pekinugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at sablang pare. Ganakamula naman din kapatid ming Pepay Nawan at maninay sabling niya, lalo na ng talasuy mong yamong Aristotel, kambi da Norma, Barbary Angel, at Antonio, at yung alapang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga, ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, purian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, siyo kabanwa, misamba niyo ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ipamin ka ng lugod mo kaya tisulip at ibanwa. Ikakalangin kinadolo, ibiyan mo kaya kami kinadongin. Akong patawad kaya kami din salami kaya ka. Anting pamamatawad ni karing may kasala kaya kami. Mo kaya paisaw kintakso, inikabos mo kami kisablang marok.
Ikabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin ni. Ban king kasopan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas ki sa blang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ni maligayang kapanaligan, king panatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Kaya kang kayariyan, din kayo kaya, iligayang manggaman king. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling, kapayapan na nakuan ko kaya kayo, ang kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Nemo sa babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantianin kaya kayong iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni ginuman, tabi, sana kapilan man kaya kayo. Kung may kakapatad, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga to, kapayapan. Kordero ng Diyos, Kordero ng Diyos, sumlapoking kasalanan ng yato, pakaluluwan ng kami. Kordero ng Diyos, sumlapoking kasalanan ng yato. Kordero ng Diyos, sinalangkot ng kasalanan nila. Biyaya king kapayapaan. Ngayong malugod at maganakatang ginoing kordero ng Diyos, kami lalako king kasalanan ng yato. Noon tamang makasadyang tanggap kaya, kaniting banan ng komunyon. Ginuik matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmi nga mana mo, kumayag na.
Manalangin tamo. Oy paming malagod, ing sakramenton tinggap mi sa panakisanang makapakikyapos kang San Francisco de Sales, king lugod at kasiwan. Busan mong makapakirake kaming kambena, king ligaya karimbanwa. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuma natilya kay kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, mayari ng kaya katang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran at siwan ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Lakad po salamat, may poras. Gandang araw, maraming pong salamat.